Oi. Ani mobile ko charger bisna saka o nai phai de. Tangai jano mwkhang motok-mani sida. Mwkhang bwtwrwi phainai kana, abo mwkhang motok. Mwkhang bwtwrwi phainai phuru khe mwkhang motok sugo ani. Mwkhang bwtwrwi phai tongkha, hwnkhe tini satung bo manjak kha hwnkhe. Bai songkha mamoi packing khlai tongo. Yang twi nobar sip sip phai tongo. Samni. 44. Tei 4 teka ta? Tei 4 teka na phan tong sini sai mankha. Bong na le nai ya. Naithoka bai teisa. Bai Gita tini chinta nangjakmani mar wng tongo. Tambai khe bini parcel sokbaijak, narwk da mano maya hinwi bo ma khe uan chinta khlaijak. Abo khe bo kwrang kwpla, abo khe bo rang kisik, bahai khe mangthogwi kwlangjak. Phone cover kwrwi kha, ang tabuk phone cover sara se twi tongo. Jodi omo kwlai thangkha hwnkhe ani jibon ses. Jibon ses mane tangwi eko omo pura glass ni bwlamo bai thangkha hwnkhe sitra wngwi thanai. Nokbarni thas khe guriwi tongo bo. Thaijing khe dogano achuk tongmani, takhang room o phai paikha, dadu achukna, dadu achuk sinai bo wngkha hwnkhe ba. Dipor jora khe selajago do, bo thuna mungjago hwnkhe ang srapsa srapsa ma achugwi o ayang dogano hwnkhe bo tabuk achuk sinai. Hwnkhe ang khe yang phai paikha ta, kisa kok salaikha na hinwi hwnkhe ang video rok bo upload khlai chakya borok sukha wngkha ba. Ang nono jesa phano kok rwdi, i video danai khlainai hwnkha hwnkhe maya mamang wngwi thango. Ako yang yang ma thango hwnkhe khlainani aswk jora maya. Ba ang aswk kok sana rok bo lachiyo, video rok bo khlai tei ang khe ang aswk khab khlai jakya ta hwnkha je norok no nuya na bagwi no ang shooting ni vlog ma phunugo. Nok rok ni video bo norok aswk nani selajak na hinwi ang nok rok ni video aswk khlai jakya ta. Hello, lamsogo haino hai ani tinini kwtal video o. Khe kha khlaio nwng jotono kaham kwrwng tongbaina hinwi, ang bo kaham bo hwnmano, hamya bo hwnmano. Tamni bagwi hinkhe o koyek dino aswk satung tungmani bagwi chini nokni bura burichik rok weak wngsugo. Nana hinkhe tamo wngkha, o satungni bagwi sori bo durbol jago, swkango nok gana o no buani doctor bua sokokjagwi mani. Obo se tamo kha, o doctor to thik no buani, bua sokokjakmani bithi rok to thik no swi rok, omo se o bithi phalnai bithi ulta ri rohorkha. Hwnkhe bo tamo wngkha, bithi chakha hwnkhe ba bini bithi bai o je swi rohorma bai mis miliya hwnkhe ba bahai wngsina ba, hwnkhe miliya wngwi nai, kwpaui nai, last wngwi 2-3 din. Chwng khe hwn tongo, mane saimanya bwla bithi rok alada khe rohorjak wngna hinwi nai. Hwnkha khe chwng khe hwn tongkha, o bua sokokjakmani bagwi se tei se sugar bo tong bwla nanani, hwnkha khe sugar bo bari tongo, hwnkhe sugar ni bagwi se tei bua rok bo sokokjago, hwnkhe ba tei bo aboni bagwi se tei kwpaui se uko yang tongkha na hinwi tonglaio ta, hwnkhe miya khe tamo wngkha bazar hati khai phaimani nana, hwnkha hwnkhe haino yango nok kuchugo, yang nok kinaro hai kwpai tongphaikha. Hwnkhe ba logi logi no hospital thanglaikha, o chini Khumulwng Kherengbar hospital o thanglaikha, tamo wngkha patient khe bole kwbangma do, obo se doctor khe bole kaisa mas, mas se kwrwi. Hwnkhe oko specialist doctor kwrwi ta, hwnkhe nurse rok tongo, chikon mikon nurse rok tongo. Hwnkhe boro kotor chikon naimani bai ba milinai ba. Hwnkhe tamo wngkha oko admit khainai mani ta nana no pura seat full wngjak. Yang bo boyes kotorma mang satungni bagwi, teibo bwrwichwk bura rok ba teibo weak wngkha ta, sori durbol wngwi kwlai tongbai bai kha. Hwnkhe nana no doctor chwngno hanai mani oko a doctor bo masa nung hwnkhe ba lerkha nainani pore o nai se. Mwrwk lai se, haiphano dati no saline rok painai, Anando twi phaikha, mane horni bisingo no. Eko tabuk romdi sarikni 8ta 9ta digi rok thangmani hwnkha hwnkhe saline thaisa rwkha hwnkhe 12ta digi no pailainai phai pailaikha ta, tang khai tongnani aswk hinwi. Mai bo chajakya hwnkhe ba, hwnkhe phai pailaikha horni bisingo no. Hwnkhe tabuk khe bole thaiching phungo mwnaino ayang ko oino jaga o school sera hinwi admission nai phaimani, ayang kota Kola Bagan Public School o ko admission rwna hinwi thangmani, hwnkhe samung to cha rwjabokha, bono admission khaibiya ko test exam simi rwi phaikha ta, hwnkhe test exam pass wngkha hwnkhe khwna soni rogo thangwi nai kwkhwini admission khlai rwsinai ta. Hwnkhe o koyek dino bo shooting choliya, satungni bagwi shooting khlai lai maya, tei dara bo yang yang tak chini director ta yang yang thango, hwnkhe aboni bagwi shooting rok khlaijak liya wng tongkha. Hwnkhe haiphano chwng o koyek dino khlaina le hwnwi tongo, chini swkango video rwma bo strike khlainai. Oko video delete khainai, o swkang teisa upload khai rw hwnkhe aboni bai chwng video bo khlai laijakya, hwnkhe tabuk o koyek dino khlai lainai hwn tong ta. Tei satungni bagwi bo nokni okra chakra tei chwrai bwsa bwsa rokno belai no naikani khai tongnani nango. Kha ang bagwi no ang bo koyek dino video rok khlaijak liya, yang tension wng tongo hwnkha, hwnkhe ba nana no twiwi sori hamya teibo barijak, sugar bo aswk no barikha, sugar ni o tamjani loni bwthai norok bai sisini sibro. Abono chadi hinwi nai khagwi rwphaima se paisalo thangphuru ta, abo se cha chaya mwnam hwnwi se chaya khibi rwbai. Mane amono a loni bwthai chakha hwnkhe mane twi chongmui nwngkha hwnkhe sugar rok komwi phuta hwnkhe abono hai hinwi nai no ang twi rwphaimani bwthai thainwi thaitham khagwi nai obo se cha chaya khibi rwbai. Hwnkha tini ni video hani kisa misa phunuknai norok nai naidi miyani gotona je hospital thangmani gotona rok tamo wngkha. Tabuk khe chwng thaichuk mwkhwi chalainai hinwi thaichuk khalai tongo. Taklai tamo jani wngkha o thaichuk aswk bwthai se rwliya. Bocholong mangmang bwthai yang tola o khe thaisa phano se kwrwi. Age chwrai phuru ang bo aswk khe buphang saka karani khe expert. Chini para o ang hai buphang saka kaimani kwchwk kwrwi na. Ogo goyam buphang bocholong saka khe kaui chongkhlai rok tongwi o. Aswk ang buphang saka kaui. Makhanam najago tak phano ang buphang saka o kakhe pwng pwng kaimano. कितना ही मिला है दू तो। Aswk kosto khe buphang naisigwi khaima se thainwi no mano. Ma thaichuk bwstwng gwnangjak. Ani thaichuk mwkhwi nugwi norok khuk twi chorwi ta tongbai do, ulo khe ang khua nangnai si. Khua nang phano kunu wngya, pore o ochai naitugwi subui najago ta. O bura ochai ani bohok sai tongkha hamrwgadi hinwi. Eko chwng oro tabuk naisingwi tongo doctor no, doctor se kwrwi, hwnkha hinkhe patient bo kwbangma phaijak tini o. Khe obo se doctor le masa phano se kwrwi, matro khoroksa si, hwnkhe o jaga o haino chojak chojak achuklaijak, hwnkhe ang khe pura tension nangwi thangkha, ang hinwi sikang o Kherengbar hospital tini phuijai siwano do hinwi. Khe yang khe Siyari norok to ani logi bono praino nukna, bobo mane Siyari bini darani bwsajwk ta, hwnkhe sori hamya wngwi bohok sajagwi kwpaui bono bo hospital o twimai phaikha, hwnkhe chwng o jaga tonglaio. Ang bo logi mankha, bo bo logi mankha ta, hwnkhe ang khe tension nangmani achugwi haino mogwi ma tongsio. Hwnkhe kunu mote doctor oko nana no nai phunuk bainai ko tak bono saline rwrwui tongo ta. Hwnkhe bo bo ang bai no achugwi tongphaikha. Hwnkhe doctor se sao chwng bo saimanya do bithi ulta rohorjak hinwi, pore o chwng doctor no bithi rok phunugwi se chwngno doctor sao o bithi ulta khe rohorkha, a bagwi se bini sori o naiyani bagwi bo teibo sori durbol wngwi tongo. Khe o ayang khe dara eko bo bini baba no sori hamya hinwi nai naiphai mane mwrwgwi tongphaio ta, hwnkhe bo bo chini subscriber bo, hwnkhe ani video rok no chajago, naithokjago hinwi nai bo chwngno sakha, hwnkhe kok rok salainai chibai rok laikha. Khe dara belai no bobo tension nangjak, bini baba se sori hamya wngkha ba. Khe yang nana khe saline rwui nai bokha mwktwrwi thangjak, chwng khe yang eko bo bai kwnwi bobo thujakya o swkango bobo program thangwi phaimani hwnkhe mwktwrwi ni bagwi bobo thuwi tongo.